Beautiful Manda Beach. Ripengrang, ia biapchi saoba re·bana sikenchim ong·ode re·bana gita man·gen. Ian Manda Dainajubi area. Dakgipa bilongen an·sengrang apala. Dakeming angni da·al ian iban songde. Ian anga Meghalaya grassroot-ni gita jekirangko ring·na gita re·baachim. Songba niangbo anga angni ring·gipa video-rangkoba anga na·simangna mesokgen. Aro ian angko rokgipa, angko salbagipa angni adatang. Iachi biaprang bilongen ga·sua aro apala. Saoba ia biapona re·bana sikenchim ong·ode man·gen. Bilongen sila. Da·o video-ko joljol niangbo ripengrang, angni ring·ako. Iachi ong·aengaha somoide. Tango anga na·simangna last-o angni ring·gipa video-rangkode anga mesokatainok.